Lekki krem z komórkami macierzystymi odmładza twarz o kilka lat. Niesamowite! Wielka Brytania i Korea Południowa ogłaszają przełom w badaniach nad komórkami macierzystymi. Komórki macierzyste w kosmetologii jako klucz do młodości. Dlaczego celebryci korzystają z terapii komórkami macierzystymi? Doktor z Hollywood mówi, komórki macierzyste są sekretem do odmładzania. Kocham marketingowe slogany. Kocham, kiedy mój monitor ma piksele splątane kwantowo, a szampon z kofeiną mnie rozbudza, bo wcieram sobie tę kofeinę w głowę. Dlatego byłem zachwycony, kiedy zobaczyłem krem zawierający komórki macierzyste. To jest przyszłość. Biologia. Coś, co zatrzyma starzenie się mojej skóry. Ma to całkowity sens, w końcu jest jak byk napisane, zawiera komórki macierzyste z jabłoni domowej. To one pozwalają roślinie rosnąć przez całe życie, tworzyć nowe liście, korzenie czy pędy i niestety jest tylko jedyny problem. Komórka macierzysta jabłoni nie ma najmniejszego pojęcia, jak zbudowana jest ludzka skóra, nie zamieni się w ludzki kolagen, nie odbuduje naskórka i nie zastąpi naszych własnych komórek, ponieważ pochodzi z jabłoni. Słowem, nie zrobi nic, co jest nam sugerowane, że zrobi. W większości takich kosmetyków nie znajdziemy nawet żywych komórek macierzystych, bo po prostu nie przeżyłyby w produkcie i nie miałyby jak działać po nałożeniu na skórę, nie mówiąc już o tym, że prawdopodobnie nie mogłyby w ogóle być sprzedawane jako kosmetyk, lecz jako lek. To, co zawierają te kosmetyki, to ekstrakty pozyskane z hodowli komórek roślinnych, mieszaninę przeciwutleniaczy, związków fenolowych, cukrów czy substancji roślinnych i innych wspierających związków chemicznych. Szkoda. Pokładałem dużą nadzieję w komórkach macierzystych. W końcu stoją one za jednymi z największych osiągnięć medycyny, aż chcę się zapytać, czym one właściwie są. Zanim jednak przejdziemy dalej, sponsorem tego odcinka jest Holy. Tak się składa, że z okazji Mistrzostw Świata mamy zupełnie nową ofertę Holy i nowe smaki, ale co najważniejsze, są to smaki mojego ulubionego typu napoju od Holy, czyli Hydration. To są te napoje z elektrolitami, z witaminami i tak dalej. Morelowy, borówka, zielone jabłko. Przepraszam, rozmarzyłem się, to jest jeden z moich ulubionych smaków. Oczywiście, jeśli jeszcze nie wiecie, czym jest Holy, są to różnego rodzaju napoje, bo są tu zarówno energetyki, te hydration, mrożone herbaty i milkshake'i. Smaków tego wszystkiego jest mnóstwo i tutaj z pomocą przychodzą starter sety. To polecam zdecydowanie najbardziej wszystkim, którzy Holy jeszcze nie znają. Dostajecie kilka saszetek z różnymi smakami, a teraz jeszcze dodatkowo stylowy shaker termiczny. A w ogóle wiecie, że są też teraz shakery z kapibarą? Zachęcam was do sprawdzenia starter setu. Poniżej znajdziecie mój kod, mój link i wszystko, czego potrzebujecie, żeby dostać minus 10%. Dzięki za uwagę i wracamy do materiału. Najprościej, komórki macierzyste to komórki znajdujące się w organizmach, które posiadają dwie bardzo wyjątkowe cechy. Jedna to samoodnawialność. Komórki macierzyste potrafią się dzielić na różne sposoby i jednym z nich jest podział, w którym z komórki macierzystej powstają dwie kolejne. To podział symetryczny, prowadzi po prostu do zwiększenia się liczby komórek macierzystych dostępnych w puli organizmu. Mogą się też one dzielić asymetrycznie. W tym wypadku komórka może podzielić się na przykład na jedną komórkę nerwową i jedną komórkę macierzystą. W ten sposób mogą powstawać nowe, wyspecjalizowane komórki w tkance bez utraty populacji komórek macierzystych. Ale właśnie, jak to nowe komórki? Jakim cudem z komórki macierzystej wyszła nie tylko kolejna komórka macierzysta, tylko też komórka nerwowa? Coś zupełnie innego. Tu dochodzimy do drugiej ich ważnej cechy – potencja, zwana też potencjałem do różnicowania. Różnicowanie się komórek to proces, w którym przekształcają się one w wyspecjalizowane komórki o określonej budowie i funkcji. Potencja komórek mówi nam o tym, jakie możliwości rozwijania się ma dana komórka. Pomyślałem sobie, że to trochę jak Eevee w Pokemonach, który może wyewoluować w różne formy zależnie od warunków. Eevee ma więc potencjał do różnicowania. Tak jakby. Wracając do tematu, jaka jest potencja komórki? Czy przekształci się tylko i wyłącznie w neurony? A może ma możliwość różnicowania się w neurony albo w komórki glejowe? I tyle. Według większości podziałów wyróżnia się komórki macierzyste toti, pluri, multi, oligo i unipotentne. Każdy z tych przedrostków mówi nam o tym, jaki zakres różnicowania się w inne typy posiada dana komórka, gdzie totipotencja oznacza zdolność do bycia wszystkim.
Komórka totipotentna może wytworzyć wszystkie typy komórek organizmu oraz struktury pozazarodkowe, takie jak łożysko. Jest tylko jedna taka komórka w naszym organizmie – zygota. Samotna pierwsza komórka powstała po połączeniu się plemnika z komórką jajową. Z niej jednej, mniejszej niż ziarnko piasku, powstanie wszystko inne. Ciut niżej w kategorii tych zdolności znajdują się komórki pluripotentne. Potrafią one przekształcić się praktycznie we wszystkie typy komórek, ale nie w łożysko. Do tej kategorii należą embrionalne komórki macierzyste, w skrócie ESC, czyli jedne z najbardziej kontrowersyjnych etycznie komórek człowieka. Pochodzą one z zarodków na bardzo wczesnym etapie rozwoju. Mówimy wtedy o blastocyście, czyli takim kolistym, 5-dniowym zlepku 100-150 komórek. Aby pobrać z niego komórki macierzyste, zarodek musi zostać zniszczony. I w tym miejscu pojawia się spór oraz potencjalnie trudne pytanie: kiedy zaczyna się ludzkie życie? Jaką wartość moralną ma ludzki zarodek? Przeciwnicy prowadzenia badań z wykorzystaniem ludzkich ESC wyciągają argumenty, że życie zaczyna się w momencie zapłodnienia. W takim razie zniszczenie blastocysty oznacza zniszczenie życia. Postulują, że nawet bardzo wczesny zarodek zasługuje na szacunek i ochronę, a cel naukowy nie usprawiedliwia poświęcania ludzkich embrionów. Dodatkowo współcześnie istnieją alternatywne metody, które nie wymagają niszczenia zarodków. Obóz zwolenników ESC odpowiada, że komórki te dają ogromne możliwości leczenia chorób, które nie są obecnie uleczalne, np. choroba Parkinsona czy uszkodzenia rdzenia kręgowego. Poza tym wiele zarodków, które wykorzystuje się do badań, pochodzi z procedury zapłodnienia in vitro. I tak zostałyby zniszczone, ponieważ nie są już potrzebne przyszłym rodzicom, a po wyizolowaniu można utrzymać je w hodowlach i korzystać z istniejących już linii komórkowych, co ogranicza potrzebę pozyskiwania nowych zarodków. Oczywiście fundamentalne pytanie wciąż zostaje. Nasza odpowiedź na pytanie, czy etyczne jest niszczenie zarodka, będzie zależna od tego, gdzie stawiamy granice, gdzie zaczyna się życie. Problem w tym, że sama definicja tego, czym jest życie, jest po naszej stronie. Czy będziemy zgodni, że bakteria jest takim samym życiem jak człowiek, a może nie? Czy komórka naszego własnego ciała jest takim samym życiem jak my? Zygota jest pierwszą komórką, która zawiera unikatowe DNA, instrukcje, z których można zbudować całych nas. Ale czy jest nami? Ludzkie embrionalne komórki macierzyste są przykładem tego, jak ogromny potencjał biologiczny i medyczny może iść w parze z równie dużymi dylematami etycznymi, emocjami i zaciętą dyskusją. Na szczęście pluripotencja i ESC to nie jedyny rodzaj potencjału komórek macierzystych. Im bardziej organizm rozwija się, a komórki specjalizują, tym bardziej zawęża się zakres ich możliwości dalszego różnicowania. Pojawiają się łatwo dostępne tkanki, z których można pozyskiwać komórki macierzyste. Rozterki etyczne znikają. Komórki multipotentne nie potrafią przekształcić się w dowolny typ komórki organizmu, ale wciąż mają imponujące możliwości. Multipotencja oznacza zdolność do różnicowania się w kilka typów komórek należących do jednej linii rozwojowej. Co to znaczy? Przykładem są hematopoetyczne, czyli krwiotwórcze komórki macierzyste w szpiku kostnym. W skrócie HSC. Neuron z nich nie powstanie, ale wykazują pewnego rodzaju plastyczność w ramach układu krwiotwórczego. Mogą przełączać się między produkowaniem krwinek czerwonych, różnych rodzajów krwinek białych oraz płytek krwi. Każdego dnia produkujemy miliardy świeżych komórek krwi, a HSC znajdujące się w szpiku czuwają nad tymi procesami. Z HSC związane jest też sporo punktów przełomowych w historii badań nad komórkami macierzystymi i nad postępem medycyny ogólnie. W drugiej połowie XIX wieku w języku niemieckich biologów zajmujących się rozwojem organizmu pojawiło się słowo Stammzell, oznaczające dosłownie to samo co stem cell w języku angielskim, komórka stanowiąca pień, źródło pochodzenia, komórka matka.
Samo pojęcie, czy generalnie idea, odnosiła się raczej do opisu samego zarodka, który daje początek szeregowi różnych typów komórek w organizmie, a nie współczesnego sensu. Zmieniło się to na początku XX wieku. Rosyjski hematolog, czyli naukowiec zajmujący się badaniem układu krwiotwórczego, Aleksander Maksimow, wysunął niezwykle śmiałą hipotezę, że wszystkie dojrzałe komórki krwi pochodzą od wspólnej komórki pnia. Nie miał narzędzi, by taką postulowaną komórkę wyizolować. Jego wnioskowanie było dosłownie na chłopski rozum. Opierał się na obserwacjach gromadzonych preparatów tkanek. Hipoteza była śmiała, bo brakowało mu na nią twardego dowodu. Przyszła II wojna światowa i era rozwoju radiobiologii. Wraz z nimi narzędzia i obserwacje. Wysokie dawki promieniowania niszczą układ krwiotwórczy. To dało podstawę do dalszych badań, aż w końcu w latach 60. XX wieku pojawił się dowód, którego wcześniej brakowało. James Steele i Ernest McCulloch opracowali genialnie prosty, przynajmniej z naszej obecnej perspektywy, test na myszach. Po napromienieniu, czyli zniszczeniu możliwości krwiotworzenia, przeszczepiali myszom komórki szpiku. W śledzionach biorców pojawiały się kolonie komórek krwiotwórczych i każda taka kolonia pochodziła z pojedynczej komórki. Komórki zdolnej zarówno do wytwarzania wielu typów komórek krwi, multipotencja, jak i do odtwarzania samej siebie, czyli samoodnawialność. Brzmi znajomo. Thiel i McCulloch wykazali po raz pierwszy istnienie komórek macierzystych krwi. Kolejne lata przyniosły dalszą pracę nad HSC. Doskonalenie metod, tworzenie i modyfikowanie protokołów przeszczepu, rozróżnianie poszczególnych komórek na podstawie tzw. markerów, zyskiwanie coraz większej precyzji i wiedzy, aż przyszedł kolejny moment przełomowy – dowody kliniczne. U pacjentów chorujących na białaczkę i inne nowotwory krwi stosowano bardzo intensywną chemioterapię, czasem również napromienianie całego organizmu. Leczenie miało niszczyć komórki nowotworowe, ale przy okazji niszczyło także zdrowy szpik kostny. Rozwiązaniem okazał się przeszczep HSC. Po zakończeniu leczenia pacjent otrzymywał zdrowe komórki pochodzące od zgodnego dawcy, w niektórych przypadkach własne komórki pobrane wcześniej i zabezpieczone. HSC trafiały do szpiku kostnego, osiedlały się i rozpoczynały odbudowę całego układu krwiotwórczego. Z jednej komórki mogły ponownie powstać erytrocyty, leukocyty, płytki krwi, dokładnie tak, jak przewidywał to kilkadziesiąt lat wcześniej Maksimow. Znaczenie tych odkryć zostało wreszcie dostrzeżone przez środowisko naukowe. W 1990 roku Nagrodę Nobla w dziedzinie fizjologii lub medycyny otrzymał i Donald Thomas za rozwój przeszczepiania komórek i narządów, a zwłaszcza za pionierskie prace nad przeszczepami szpiku kostnego. Współdzielił tę nagrodę z Josephem Mareyem, pionierem transplantologii nerek. Pierwsze prace Thomasa spotykały się z dużym sceptycyzmem środowiska medycznego, które uważało przeszczepianie szpiku za niemożliwe i nieetyczne. Tak naprawdę pracował on nad tymi zagadnieniami już od lat 50., rozwijając i udoskonalając metody, pomimo krytyki ze środowiska naukowego. Konsekwentnie udowadniał, że przeszczep krwiotwórczych komórek macierzystych może stać się skuteczną terapią. Miliony pacjentów zawdzięczają dziś życie temu, że ktoś uwierzył, iż uszkodzony układ krwiotwórczy można po prostu zbudować od nowa. Równolegle badania prowadzone przez lekarkę Eliane Gluckman wykazały, że HSC można pozyskiwać nie tylko bezpośrednio ze szpiku kostnego, ale też z krwi pępowinowej. W 1988 roku przeprowadziła pierwszy udany przeszczep krwi pępowinowej u chłopca cierpiącego na niedokrwistość Fanconiego. Kolejną intensywnie badaną grupą są mezenchymalne komórki macierzyste, w skrócie MSC. Znajdują się m.in. w szpiku, w tkance tłuszczowej, miazdze zębów czy krwi pępowinowej. I o ile historia HSC jest prosta, łatwa do przedstawienia, to ponad pół wieku historii i badań nad MSC można opisać mniej więcej tak. Ej, w szpiku siedzi jeszcze coś dziwnego. Co to za komórki? Nie wiem. Ciekawe co robią. Ej, chyba odbudowują tkanki. Mamy potencjalne lekarstwo na wszystko? Czekaj. Okej, chyba jednak nie. Czy to są w ogóle komórki macierzyste? Czy to są w ogóle komórki macierzyste? Może pomagają układowi odpornościowemu? Czekaj, czy my w ogóle dobrze je nazwaliśmy? W latach 60. Alexander Friedenstein zauważył, że w szpiku kostnym istnieją specyficzne komórki, które przyklejają się do plastiku w hodowli, tworzą kolonie, zdolne są przekształcać się w komórki kości. Było to o tyle zaskakujące, że do tej pory szpik kojarzono przede wszystkim z krwiotwórczymi komórkami macierzystymi.
Dalsze badania i poznanie wykazało m.in., że MSC zdolne są do zmiany w komórki kości chrzęstne, tłuszczowe, a w odpowiednich warunkach również ścięgna czy mięśnie gładkie, np. jelit. Właśnie wtedy pojawił się termin mezenchymalne komórki macierzyste. Naukowcy oszaleli, byli przekonani, że oto mają w rękach narzędzie, które odbuduje cały organizm. Rozpoczęły się badania obejmujące zawał serca, udar, stwardnienie rozsiane, chorobę leśniowskiego Crohna, regenerację chrząstki, złamania i całą masę innych chorób. Wizja była kusząca. Pobieramy komórki, podajemy je pacjentowi, a one wymieniają uszkodzone elementy na nowe. Dość szybko okazało się, że sprawa jest bardziej skomplikowana. W wielu badaniach MSC wcale nie osiedlały się trwale w uszkodzonych tkankach, często znikały z organizmu szybciej niż się spodziewano, a mimo to czasem obserwowano poprawę stanu pacjentów. Obecnie stanowią one szczególnie atrakcyjny, gorący temat z perspektywy klinicznej. Wprawdzie nie odbudowują bezpośrednio uszkodzonych tkanek, ale raczej wydzielają koktajl białek i innych substancji, które są zdolne sygnalizować rozpoczęcie albo zakończenie pewnych procesów. Dlatego też coraz częściej można spotkać się z rozwinięciem skrótu MSC nie jako mezenchymalne komórki macierzyste, lecz jako medyczne komórki sygnalizacyjne. Potrafią tłumić nadmierne reakcje układu odpornościowego, modulować stany zapalne, wspierać rozwój naczyń krwionośnych i gojenie się ran. Stymulują organizm do uruchomienia własnych procesów naprawczych. Problem w tym, że robią to w sposób zależny od kontekstu. Te same MSC mogą zachowywać się inaczej w stawie, inaczej w jelicie, a jeszcze inaczej w środowisku przewlekłego stanu zapalnego. Wciąż nie znamy odpowiedzi na wiele z naszych pytań. Czym właściwie są MSC? Jedną, dobrze zdefiniowaną populacją komórek, a może raczej zbiorem podobnych do siebie typów komórek? Jakie warunki decydują o ich działaniu? Kiedy rzeczywiście pomagają pacjentom, a kiedy ich skuteczność jest po prostu przeceniana? Marketing pokochał MSC szybciej niż nauka zdążyła zrozumieć, jak dokładnie działają. Na świecie zaczęły pojawiać się prywatne kliniki oferujące terapię komórkami macierzystymi na niemal wszystko. Bóle stawów, autyzm, chorobę Alzheimera, stwardnienie rozsiane, starzenie się organizmu, łysienie, zaburzenia erekcji, a nawet ogólnie pojęte odmładzanie. Często za imponującymi stronami internetowymi, historiami cudownych ozdrowień i wysokimi cenami nie stoją rzetelne badania kliniczne potwierdzające skuteczność tych zabiegów. To nie znaczy, że MSC nie działają. Działają w bardzo konkretnych warunkach, które dopiero opisujemy i systematyzujemy. Wiele komercyjnych ofert przeskoczyło kilka etapów po drodze. Zamiast odpowiedzieć na pytania, dla jakich pacjentów, w jakiej dawce, jaką drogą podania i z jakim rzeczywistym efektem klinicznym, od razu przeszły do etapu sprzedaży. Paradoksalnie więc MSC padły ofiarą własnej popularności. Stały się symbolem wszystkiego, co przeciętny człowiek wyobraża sobie pod hasłem komórki macierzyste, cudownego remedium przyszłości. W moim jednym kremie miał ukrywać się lek na wszystko, a wyszło jak zwykle. Komórki macierzyste nie są jedną technologią, tylko raczej całą kategorią biologicznych systemów o różnym potencjale. Część z nich już stała się fundamentem współczesnej medycyny. Inne wciąż są intensywnie badane, a ich realne zastosowania dopiero się precyzuje. Jeszcze inne wywołują dyskusje etyczne i dylematy moralne. Niektóre terapie komórkami macierzystymi są jednym z największych sukcesów współczesnej medycyny, a inne są nadal eksperymentalne. Jeszcze inne wykorzystują naukowo brzmiące hasła, żeby sprzedać ludziom nadzieję wyprzedzającą dowody.